Salut les amis, on est sur une nouvelle vidéo de Roblox 99 nuits dans la pire forêt de Roblox. On va essayer de... Ah, là-bas, un bécon qui est à peine déplacé. Hey! Oh! Non, il est pas commencé. Les amis, on est sur une nouvelle vidéo de 99 nuits de la pire forêt de Roblox. N'hésitez pas à vous abonner pour agrandir notre communauté. Je veux passer la barre de 100 abonnés parce que j'ai plus ça à 7 et je veux que mes vidéos, je veux que vous, je ne peux pas le faire pour passer à 100, mais vous pouvez le faire en vous abonnant et liker cette vidéo. J'espère avoir regardé la chaîne, apparemment c'est une à jour. C'est comme les cultistes sont fatigués. Vraiment pour ma vidéo de 99 la fille forêt de Roblox, vous pouvez aller voir ça dans ma chaîne willchrist gaming. On va voir le ranger. Mais nous, on va pas faire cette chose de pêche. Nous, ce qu'on va faire, c'est d'essayer de tuer ce fichier wendigo. Parce qu'il nous tue dans 12 heures plus tard. Oh, attends, 12 heures later. What? Oh, c'est au coin. Mais il y a des ours qui les approchent. Bon. Voilà, nous les achats de pêche, mais nous, on ne sait pas de ça. Donc, comme vous voyez, j'ai fait que 24 jours. Bon, allons-y. Je vais travailler avec mes codes. Quand on est fini, les enfants disparus. Allez, bon, généralement je vais être seul, mais oh, elle va essayer de tuer le feu parce que si la classe qu'on perd. Donc, nous on va d'abord faire ça tant que le wendigo n'est pas là. Pour la prochaine vidéo, je vais pas m'occuper surtout des pêches, mais puisque je vais faire dans cette vidéo aussi, c'est sur les pêches. Donc, si elle n'aime pas ces bugs, que ça me donne pas. Ils ont pris la voiture, hein. Oh mais, les amis, mais je pense que c'est fini pour moi. Je peux pas avoir du bois. Oh. Là, ils sont partis quand? On n'a rien compris, c'est simple, c'est facile. Là, ils sont partis quand? On va aussi faire ce que je pêche, mais que moi. Allez, de faire 100% à côté de l'église. Tout à l'heure, quand tu seras à la maison. Ah, le charbon, on est d'accord. Oh non. Un petit coffre. Bon, nous on connaît un peu au principe. Je vais revoir ce que je vais faire. Oh, c'est un petit peu encore mieux. Voilà le truc des pêches qu'on a déjà mis ce jour. Bon, je vais faire ça pour vous. Donc, allez, on va mettre ça. Voilà, tout ça c'est pour vous. La carte est mise dedans, machin. Hop. Ah, enfin, oh, j'ai décidé pas. What? 80%. Bon, pour la première nuit, j'ai fait des recherches. Le wendigo n'attaque pas cette nuit. Sauf s'il nous a jour, voilà. Bon, apparemment, ici, on va trouver la canne à pêche dans les cabanes.
Bon, moi, je vais pas vivre dans le feu du camp. Voilà. C'est aussi dingue, hein, de faire ce challenge, les amis, un jour. En mode, on n'allume pas le feu pendant pendant... Oh, il faut pas le goût, il fait des perles. Ah, voilà. J'ai entendu quelque chose. Oh, le wendigo est là. Attendez. Oui, viens, dis. Voilà. Oh non, encore. Ah, non, encore. On va voir tant qu'il fait jour. Bien là. Il faut détruire les armes parce que non, on va juste unir le feu. On va pas faire les cartes. On va voir tant qu'il fait pêche. Ah, mais on va falloir venir ici après. Oh non. Oh non. Oh, les armes, c'est fait. Qu'est-ce qu'il fait? Oh, ça va quand même. Oh, le poisson, c'est... C'est super ça pour avoir du poisson. Allez. Sinon, on est venu tuer le wendigo. Et c'est quand je vais mourir qu'elle va arrêter. On va d'abord essayer de tuer avec une hache. Une hache, pas ça. Ensuite, tu vas trouver un pistolet. Oh. Ah, c'est avec ça aussi. Qu'est-ce qu'il fait ici? C'est pas là qu'il faut. Oh non. Oh non, mais arrête ça.
Apparemment, je vais essayer de le faire moi sur base du végétarien. Donc, les amis, nous allons continuer à regarder notre objectif de tuer ceci à tuer. Avant, c'était lui qui nous tuait. Maintenant, c'est le tour. Ouais, quand vous avez vu notre dernière vidéo, on n'a pas fait 99 jours. Dans la prochaine vidéo, je vais faire 99 jours. Hop, on fait une fois comme ça. Oh non, il y a l'enfant ici. Il y a un truc qui revolver, s'il vous plaît. Ah, une bonne âge. Je me plains pas. Oh non, pas pour ça, carte ici. Oh là là, je vais déposer la carte. Allez, il faut manger. Ok. Autant qu'on pêche du poisson. Oh, ouais. Oh mais, regardez que tu descends ou pas? Ah, deixa eu ver o olho aí. Eu vi ele antes que eu tô falando agora.